Mathang Lakadoriba, Chingyagi Leikol asi, Haujarage, Sajibuda Hogalappada, Haibok Singidri Sadipuni Hunabagi Masani, Nong Chup Tangbada Nambul Turena, Koina Sieli, Nong Pok Tangbada Pat Masa Amalay, Pat Ase Matam Leva Kibikta, Luraba Ising na Sangjo Mananale. Taro Tambal Tarita Kibiki, Anova, Sonkalakpa Manana, Pat Ado, Isang Sankre. Para si matam leba kibikta thambal tharikta kibiki anova songkhalakpa manana umsang sangkre singi singkong adudi sangtrik sanglaba chap mana khraba nem laba napi na pungku kokri loiroina na khajik ngamthakiduna pati singa kham thengnakhri amasung singkong gi napi asangbaga pati mathakta kopliba thamna tharomana thangjing managi asangbaga amatta oina tinakhri singthaktagi yangtharakpada Singkong dagi pat phawa asang ba pirang di thaduna thambagum ningthijari jingi longnungda senthara pai phut macha na matam leba khibikta pat ki isingi mapung phali singkong da pat mapanda longnungda lanna howa haino pambi thaibong pambi amamam ani hori sal sagol hameng na singba imchana machi khudingda salup sajik jari kharana Una pungbo urunda pothari. Pati sing marik na inglaba pata hoba. Thamna masung jingkhada hoba hai laina manam nungsi haliba. Nungsi na hungkiduna sing na pompuna mak thodong na manam nungsi hali. Jingthak taging anu thangong pareng chakage hai na pairari. Marak ta sanje na ha sing na jingda hoba hajam pet hektuna sari. Kanagumba pakhang amasu makuta lairik ama paiduna. Mana punglaba haino pambi amagi makhong da phamduna ningthi badrisha punama asi yengli marak ta makutta pairiba larik adu amu yengli asum tawringai sida kanano amana ikhang khangaudana tunglomdagi khubak ani na pakhang adugi mamit ani adu khomjinduna che na phajinduna thamkhre hana ki pakhang aduna amuktang makok paiduna yengbada khajikta yongna lengba ngamkhidre adudagi makut ado Masin kibada apon bagi nupa adugi lumangi gumti gi sam asang bado hek pai rure amasung haire sasi khangle kanararoi thadoklo madu tar bada nupa aduna pharamba adu thadokduna Rajkumar nang asidi onthok na singida haiduna ngoro ngogo maya adu tindokduna isi na nokduna birengi mamangda tharo olare haire kari khalina thanata apamung si thunada ba karamba leire Asik pada kanabu ngari bage nakongwai sili adugumba wa haiganu wa asi hairaduna birena lari paikhatuna satkadabagi thorang tawre madu ubada sasina ta toksinna banida haiduna bireni makut phare hayengdi singkhai hulaktringaida agotuna lai khoramba satkadabani lai sukana naba lai rabra lai thirurasi asi haiduna birengi khujeng paiduna pujamle Singkai pang na sakiduna kansi lehau leren makong ta na sakre. Lehau leren na se leron chala male manam tare. Ai ha kakatuna heklurage nang di ukaba hitabanina mapam atay da saliba kuna lamba pangbalay asi heklu asi haiduna singi singdonda. Singi singdon ga manaba wang laba. Mi marina kutsam naba kon naba ngamdraba tungdraba lehau pambi ado tap kon do nakakatkre. Mahak iyathang matungina birensu awang pang na sakre khara chatlaga urirei pambi ma yetpham upal phangdraduna lepakta mari chatuna mathanata ikoina yetchinduna leiba ure urirei pambi ani asigi marakta madhabina amuk hanna yesinduna maphamado unagi khangpokum ningthi jakre leinam tare lei salama le haiduna maike adongda thuna yang changsingre taigumasung Ningthina mapung phana leisarong amatta su yauramdre leisarong ama lekhokta khara sali matuandi apomba khara yaurami apomba hekpa hunade haiduna pomsat satpa thirei mamai thangna phanglatrabada apomba yauge yaujarasanu imangda leiba asi hekta heklage haiduna makut hekting thorakpa matamda athapadagi khonglakpa binagi khonjelgumna kaya sengphatana nauraba nupi gi khonjel ama hektai
ngakladuna maikay mari makta koyeng yeng kanasu uba phangkidre aina lay hekpada khoi musingna ngangduna paithokpagi khonjel asibu nupigi khonjel oina tara male asi haiduna amu hanna heke haina makut tingtholole hana mukasu hana gi khonjel adu amukasu hanna tare maron di asumna haibagum tawi mapungningi asa tungdaduna maka aphana satriba apomba lay hekadabagi sarokpudi pomsana bi khoi dum hepiro mi siklaba landam aduda nupigi khonjel adu kadaidagi laibano haiduna birena do pungangakre amasum khalai aina lay apomba heke haina thorang tawba si u badagi bongi larembina khangba ngamdraduna aibu khamlabra natragana baruni khoramba chappa pubina bakana gumbi le sabi singna lay thiba yauribra asi haiduna apungbo una adu makhuna haidatuna lata kunja dugi manungda changsankre amasung samudra mayaida lakshmi sarasati anina khamrang leibagumna latta kunja adugi manungda nupi masa anikha yandai amadagi lay lokhatuna lay pareng deng liba du ure nupi masa ani adu masak phajaba amasung kusugi mangal adu thagi mangana warakta tindurakpa kumna apungbo unagi marakta ngan thorakle birena du ngakladuna mit kuptana sangtrik yengduna leikre amasung mangi lebak oiramale haina mapungda khalakle ngahak leiraga chikpa du thuara dun hairei lekhok amata da ure madhabi ani khamrangna sale yamna phare leikonda satpa ure madhabi ningthina sakaiba phangdre yumlakta satpa ure madhabi ani adu pujuna mahadeva da kalurage asi hairaduna uri unathadatuna manungda changsilakle baruni mahadeva da lei katringai mamangda mapu taktana lekon changbagi pangal sonbi singi lepam uri unathadapagi da mapullabani asi hairaduna nupi masa ani adugi maraktagi amana phukagatuna lei parengna birendra singhagi mangak samda koyet yasinkre biren adu mantrana sumatlabami gumna amadi phina saba lai phadigumna karisu wangangba leikidre sapleptuna leikre lay pareng ama oirabadi irai laina thadatpa ngamgadabani taigmasu masigi lay pareng asidi birena thadatpa ngamkidre masada natana puning phawba punsin kramale mapam asidagi lengba yadre haiduna nupi masa aduna yandaidagi lay lokhatuna bireni makokta saikhatpa horakle birena do kari mata hai humba leitana nungi moti gumna tumina leptuna leikre nupi masa sing asibu karamna pangal sonbi kauriba karamna loksing thenbi hairiba yengu loksing single mahi heire pangal kale hairiba birena se loksing puthokpa ngamkhidre pangal lamata suthokpa ngamkhidre magi pangal mahi loksing punamak nupi masa singi mamangda lena nungsa manganda tumbagum tungkhare mamit kukhidre hai hungkhidre wangang khidre thangai sengdana ma nungi moti gumkhre birena nungi moti gumna letuna laikhiba ubada atopa nupi masa aduna hairei dauri rei nangna heyeng baruni khoramba pubina ba mi leite haina wabadi nangi pungning khangbiduna mahadevana nungi moti oina phawirare kurumjaduna nangna niningba nijaro wa asita bada chumi ita madhabi haiduna nupi masa aduna hojikta phawriba mahadeva dugi khuyada laisu kathare teguma sung kariguma bor ama anidang nining tawduna machinda haidokpa ngamkhidare hojikti pina haiba mahadeva do matam kuinagi nungi moti oiraktre soyang oina nungi moti oirambadu nangna ningba thungjaro haina bor pithorakle urirena mapungingda khalai bor pinariba mahadeva su nahani niriba bor su nahani madhabina hairei ita urirei mahadevana sayang oina bor pibire nangi ningba thunglagani lao hojikti chatlasi asi haiduna makoi ani endai paikhatuna khangpoktagi mapal thorakle birena magi thamoida nusiba thorina punduna urireina chingduna chatkharaba aduda khangpok manungda mathana tamahadeva saduna leiba ngamaktre kauraduna hairei lei thiribisa mahadevana suna koibu chanbire hojikti aibu puliba si thadokpiraro urirei kobin pimasa aduna khumlei
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯕꯤꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯀꯣꯏ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯦ ꯍꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯕꯤꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯨꯞꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯥꯙꯕꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏꯐꯥꯠꯇꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯔꯦ ꯁꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯤꯔꯤꯕꯤꯁꯥ ꯐꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯅꯁꯦ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯊꯟꯅ ꯄꯨꯖꯈꯣ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯁꯖꯤꯕꯨꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯤ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯔꯦ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯙꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯙꯕꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯗꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ